Lungzut, Putao Lungzut IDP camp rai nga ai. Tsinyam hkrum ai aten hta mung n kabai kau ai sha, anhte a htani htana shingdi lunghkum tai ya nna, htum ma n chye mauhpa tsawra myit hte bausin makawp maga nga Yehowa Karai Kasang a n gaw n wai shawang mi. Anhte a hpungtau, datu hku na anhte a matu n-gun jaw ga, tsun ya na matu, Ndai le yu ya ya ma ni. Tsawra ai nu wa hpunau ni hte lachyum na, hkrum zup lu ai, ni dam jaw Karai Kasang a chyeju hpe shawng nnan me shakawn ai, nang yet ngai tsun ai gaw, ngai marit kasha re lam tsun ai gaw, ni marit hpaw da kasha re, i daw ang ai hku, ya shaga la ga, nang ma prap tsun yu ai. Ya dai ni, ngai hpe n-gun jaw ga tsun rit nga ai shaloi gaw, i ngai hku na, nanhte hpe tsun dan mayu ai lam, nanhte a majaw she anhte a Jinghpaw Wunpawng, anhte Kachin ni ngu ga le i, anhte Kachin ni gaw mungkan de dan gawng wa ai amyu ni tai wa sai ngu na shawng nnan tsun mayu i. Dai ni ya, ndai gaw ya anhte Putao gaw galaw shaloi, du shaloi anhte hpa n mai galaw mat ai. Ndai hpung ni, pratep hpung ni hku timung, Putao gaw shanhte naw shayak da lam ni nga ai majaw kun i, dai rai majaw anhte ndai internet, Facebook nga ni gaw anhte n lu ai. Rai gaw, ngai gaw amyu sha lam hte seng na, Chyang Ngau Shiga ngu ai i, Chyang Ngau Shiga ngu na Facebook hpaw nna anhte a mungkan hta byin nga ai lam ni hpe anhte galoi mung mu taw ai. Rai gaw, nanhte ndai hkan e byin taw ni anhte mu chye ai i, rai timung, nanhte a majaw maigan mungdan de du hkawm wa ni mung grai law sai, nanhte yak ai hpe na ai hpe, i ndai ahkaw ahkang la gaw n re i, rai timung, shanhte hku na Jinghpaw ni, Kachin ni gaw, mungkan de dai ni anhte jam ram wa sai, mungdan shagu de jam ram wa sai, dai ni anhte America kaw ndai KBC hpe manoi manat nna, KBC hpe kahpu kawa ngu tawn nna, anhte buga hpung gaw de wa ai, hpung shi sin rai sai, rai yang gaw, mungdan Australia law, Japan law nga na yawng pawng dat ai shaloi, anhte mungdan shagu hta, rai yang anhte 32 gaw, anhte KBC hpe kanu kawa shatai let, anhte ndai Karai Kasang a magam bungli hpe galaw nga sai re ngu hpe i, nanhte kanu kawa ni hpe tsun dan mayu ai rai yang gaw, KBC sara ni mung America mungdan de sa du na, ya ndai Putao kaw na gaw, anhte shaga nna du wa gaw, sara Marit Bezi i, mahkawn ni grai hkan ai sara Marit Bezi rai sai. Adi na sara Minoi, Inhkum Minoi. Anhte ni grai hkau ndau bai hkrum tut du shaloi gaw, du gara i, Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn ai i, rai yang gaw, ya, anhte ndai zawn rai na, mungkan ntsa Kachin ngu dan dawng wa gaw, nanhte ni ndai zawn rai na, jam jau hkrum ai a majaw mung, anhte grau na, ndai zawn rai na, mungkan de dawng dawn wa le lam re ngu hpe tsun dan nngai. Dai majaw, ya, anhte mung masa kasup ai ngu hta, ya, ndai anhte KBC hku na woi galaw ai hta, anhte na myit hkrawn ai i, anhte pandung, yaw shada pandung bung jang gaw i, galaw magam bungli n bung bung gaw, wa hkrum ai ngu hpe mai n da i. Ngai hku na gaw moi, ngai hkrai ngai Chyang Ngau Shiga ngu na galaw ai, timung, Mungdan lawt lu lam hpe myit mada shaloi gaw, shanglawt dap de mung anhte du ai. KBC hte mung anhte ta, ashe ta ginzun wa, matwan htum gaw wa bung ai, dai rai majaw, dai rai hta anhte gaw, anhte tsawra ai nu wa hpunau ni nanhte ni gaw, makam hkridung ai i hta anhte gaw, dung tawn na na re, anhte hkumhkrang hpe n chyen n za hkra, i, myit n daw sha le, i, ya hkum, myit daw nna sa chyu lu taw, ya hpyen chyu lu taw jang gaw, anhte hkrat sum ai lam grai law wa na re, dai rai majaw, anhte nga taw sai, anhte hkumhkrang hpe ja ja i, hkam jaw na matu rai na, ya na ndai kaba wa ma ni hpe gaw, atsawm agawm, yu lakawn ai lam hpe galaw ra ai, ndai ten hta anhte sharin ya lam ni hpe sharin ya ra ai, bang na anhte a, dai ni anhte, Kachin hta anhte ni i myu lakung kru sanit nga na nga ai rai timung, anhte ni Kachin ngu ai common language i ga hpe anhte madung tawn na, shaga mu wa rai yang gaw, anhte grau na mungkan hta dan dawng ai amyu tai wa na re ya. Dai ndai lapran hta ya anhte ni Jinghpaw ndai myu sha dawng hkawn, Kachin dawng hkawn le i, dawng hkawn hpe ya anhte dai ni Puta-o hpang mu ya, o, Htan Baw kaw mu, greng rai galaw da ai hpe mana wa mu sai i, rai yang gaw, dai ni anhte Myen mung kata gaw anhte a myu sha dawng hkawn hpe anhte greng rai lu shagreng da sai dai gaw, awng dang ai lam ma re ai lam hpe tsun dan yu ai, rai yang gaw, anhte sa wa lam gaw, ndai hpa majaw ndai ni hpe anhte galaw nga ai ngu hta, myit anhte na shara mu, anhte hpe n-gun jaw ai i, ma ai shaloi gaw machyi hkam ra nga tsun ai zawn i, anhte dai ni hpe hkam rai timung, nanhte ndai zawn e hkam ai majaw, anhte awng dang ai lam ni law law lu lam hpe mung nga ai i, rai timung, anhte ngai de ngai ma tsawra hkan na n rai dum ga i, n rai dum hkan na, rai timung, ndai KBC zawn re anhte a woi awn ai hpung shara ni a matsun ai hpe anhte madat mara ga, grau na wa anhte hkumhkrang hpe n hten n za nga hkra le i, dai na ya, mahkawn hkawn wa ni mung, sadi maja let tinang a shari sadang hpe atsawm rai na i, makawp maga rai na, nga wa jang gaw, ya anhte gaw mungkan grau grai kaji wa sai, o KBC ngu na, anhte KBC kaw na woi awn ai hta, anhte America kaw state ndai mungdan grai kaba ai mungdan rai nga i, ndai zawn re ai state, pine le i, pine 50 nga ai gaw, anhte 17 kaw gaw, anhte buga hpung hpaw da na, ya jet na lam sha nga ai. Yang gaw, nanhte ni mung n du wa na n re, yawng du wa na re, shaloi anhte ni sharin akyeng hkrat ga ya, anhte ya hte wa shaloi, American hkalahpung ginjaw nga na, American ni hpe woi wa ai, anhte, Pakistan gaw du ai, Nawng Nang chyum jawng kaw sa n-gun jaw ai, Kut Hkai chyum jawng, Kawng Hka, Trashku gaw anhte Kachin ni gara hku rai taw nga ngu hpe American ni hpe sa madun ai i, shanhte mung grai n-gun lu ai. Shanhte gat hkai da ai sasana hpe anhte gaw matut ya ai i, ya, KBC kaw na galaw gaw, ya anhte gaw KBC a mung matun hte mu ai yang mung, nanhte mung na sai, shanhte ni wa na ndai gaw, ga rai na, hkyit hkam ai gaw myit chana gaw wa gan taw ai. Yang gaw, dai ni anhte maigan ya ngai gaw Singapore kaw 5 ning nga yu, Singapore mungdan gara hku gau shachyaw ai ngu ni hpe mung anhte nan i, ndai aluk ma le, bungli sa galaw nta gau shachyaw ai ni hpe anhte sa galaw let, anhte sa nga lai wa. Yang ya America bai du shaloi chyawm gaw, anhte wora ga hkan ai gaw malu masha ni dut, dan re zawn ni hte galaw na anhte ni, nga pra ai, re yang, tsun mayu gaw, anhte internet ngu ai ndai, mungkan ntsa kaw na yu dat shaloi, anhte Kachin State, Jinghpaw Land, i Kachin Land le, Kachin Land ngu ai le, ndai Kachin Land ngu ai ndai, Kachin State ngu gaw, mungkan na na ndai sumla kaw yu dat ai shaloi, ndai kaw sha nga ai. Anhte a matu gaw ndai kaw sha nga, ndai hpe anhte gaw n mai tat ai i. Dai rai majaw, anhte, kanu kawa ni hku na mai byin ai lam hku na shadawn ra ai. Dai hku na ma n-gun jaw mayu i. Tsun mayu gaw, anhte a, ya, hpunau hkang ni hpaji chye wa grai law wa rai nna, shanhte a maigan hte nau hpung mat ai majaw mung, shanhte gaw ndai buga hpe i tat kau da ra ai. Rai timung, anhte gaw ndai Kachin State ngu gaw, anhte ndai kaw sha nga ai ngu hpe i, Karai Kasang gaw anhte hpe ndai shara kaw jaw da sai. Ndai shara kaw jaw da sai, dai rai majaw ya, hpunau ni nanhte ndai kaw yak hkak taw nga timung, ndai yak hkak taw nga lam ni hpe mung ya ngai video kayat wa i, America du jang, manaw manang ni hpe mung wa garan kajan na, rai na, i kai tsun wa yang gaw, kai galu ga i rai timung, ya ngai, ya hte du ai, ndai America kaw na bai du wa lapran hta, anhte Kut Hkai IDP camp du ai, rai na, Jan Mai Kawng IDP camp kaw du ai, dai ni yawng hpe mung anhte, lamu de shangun nna i, anhte ni, masha hpe mu shangun ai i, dai ni gaw, nanhte majaw she anhte ni mung bungli i grai mai galaw wa ai, nanhte ni naw hkam sharang ga, ngu let i, mungdan gaw de nga ten re majaw, makam masham hta, shakut shaja ga, anhte na, nanhte shara i, shara na lam anhte na taw nga ai, Myen ni kaning rai zingri nga ni, anhte na ai i, rai timung, ndai lam ni gaw, n tsun da le i, anhte hpe yu taw nga ai, ngu hpe i, yu ai, dai rai majaw, makam masham hta anhte, Ngai hku na nan mung, maigan mungdan hkan e du hkawm wa timung, ngai ndai Karai Kasang hpe n kamsham ai rai yang, nye hkum mung hten za ma na rai i, pyaw hpa lam rai law ai, oh, maigan hkan gaw, kaning re hpai dabang kaba ni, i, tsawm ai num ni, hpa she lu sha na yung mai rai nga, anhte ndai KBC grau na wa nme, KBC a makam hkritawng hpe i, anhte dai ni hpa ja la ai wora dai i, nkau mi maigan hkan du ma na rai dum mat sai. Anhte maigan law du sang, America mi du sang e, KBC hpa law, KBC law, galaw taw nga na, nga ni nga. Shanhte hpe yu jang gaw, shanhte hpe anhte mara shangun ai gaw n rai, rai timung, anhte gaw dai hku n nga lu i. Anhte gaw KBC gaw anhte kanu kawa rai, maigan du ting dai rai majaw gaw, anhte matut mahkai na, galoi mung galaw ga. Dai jang gaw, nanhte na lam hpe mung, ngai kaw mung nang hpe bai tsun dan na, rai na, tinang hkum hkam ja lam hpe sadi sahka let nga ga, i makam, ndai makam masham hta nga ga, ngu ndai Chyum laika hku na ngai n-gun la ai, Chyum daw langai hpe i tsun na ngai hkum byin na ngai, dai gaw gaw, ndai, anhte ndai kawa la ning gaw, i yang e kawa la hpaw wan ndai gaw, ndai kawa kaja kasi manga nga i, KBC na galaw dai hpe yawng e gaw n tsun sai rai timung, dai ma langai hku na gaw anhte gaw makam hkrit dun ai kawa ni, i tai ga, i kanu ni chyawm gaw malawng gaw, i makam masham hta law ya ngai na nta gaw mu, shana i bra shang kyu hpyi yang ring ngai gaw, loi lagawn ni, yen du jan ni she, woi hpyi e, i, dai zawn ni nga ai, anhte kawa la ni mu. Dai makam hkrit dung ai kawa tai ga, ngu na tsun yu ai. Dai gaw, Hpilipi ni kaw shadun dat ai laika, daw kaba 1, i kaji 21 hta tsun da ai, kaning rai nme law, ngai asak hkrung ai gaw, Hkristu nan rai nga ai, nga i kasa Pawlu gaw, shi dai hku tsun na, dai rai majaw, anhte mu i, dai zawn na asak hkrung ga, dai chyum daw hpe mu i, nhkawng masum lang nta kaw du na bai i, tinang hkrai tinang hti chyam yu ga, dai shaloi, tinang a myit masin hta gara hku hkam sha wa ngu hpe, nang chyum hkam sha yu ga, ngu na i, ndai hte mi, tsun lu ai, sara ni hpe makai chyeju dum sai, ngu na yawng hpe, chyeju dum tsun lu ai, chyeju dum. Mungga ai, i, Kaba, Madam Kaba, Karai Kasang a mungga karen hkyen ya na ten ai ga. Anhte a hpan Madu Karai Kasang, Yehowa, anhte hpe ahkaw ahkang jaw ai majaw, dai ni du hkra, anhte tinang a buga ginra kaw e nga pra lu nga ga ai, ndang tsun hkra re Karai Kasang a shaman chyeju re ai. Karai Kasang kaw na anhte shaman chyeju kabu gara ten hta law law lu la ai zawn, kalang lang gaw anhte n myit mada ai, yak hkak ai lam, myit hkri dik di ai lam, jam jau hkrum ai, yawn madai ai ten ni mung e, Karai Kasang anhte hpe n kabai kau da ai. Dai ni du hkra, ndai zawn rai nna, anhte hpe dum nta hte rai nna, ram ging ai hku, matut asak hkrung lu ai lam ni mahkra majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa shakawn shara rai nga ai. Myit anhte KBC ningtau ningbaw rai nga ai sara, Shanlut Rang Awng, bai anhte hpungtau, Bauda Tu, America mungdan du timung, anhte amyu, anhte a ga, buga na, kanu kawa kaji kawoi ni kaw na hkam la ai makam hkringhtawng hta, mungkan gade, kanang ga dung mat wa tim, dai hpe n tat manoi manat kamsham rai nna, dai ni kanu buga de e byin hkrum hkra nga lam mahkra hpe mungkan shara shagu chye wa lu hkra, gang hkau de ndau shalun rai nna, ndai lam ni a majaw dai ni anhte amyu mungkan de dan dawng wa amyu tai wa, anhte ndai kaw dung nga timung, anhte sumla ni wa htaw mungkan shara shagu du mat wa ai. Ning re ai akyu chyeju ni mung Karai Kasang gaw myit mada ai maga mi hku nna, grai dam lada hku, Karai Kasang anhte amyu a matu galaw nga ai, ngu ai ndai hpe shawng nnan ga hpaw hku nna tsun shana mayu ai. Dai ni na mungga, Karai Kasang a mungga hpe sara lahkawng kaw na hti na re ai. Langai mi gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 50, daw kaji 20 hte 21, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 50, daw kaji 20 hte 21. Nanhte ngai hpe n hkru ai hku gaw maw myit dai. Rai timung, dai ni nanhte mu lu nga ai hte maren, masha law law hpe asak jahkrung na matu, Karai Kasang dai hpe kaja ai hku maw dat nu ai. Daw kaba, daw kaji 20. Kasha tsasam a mung hta e Yehowa a mahkawn mangoi ga hpe anhte kaning rai mahkawn mangoi lu na law e? Yerusalem e, ngai nang hpe malap kau sayang gaw, nye a mahkra lata ngai hpe malap kau u ga. Nang hpe ngai n dum nga nna, Yerusalem hpe nye a kabu htum ai shara n shatai nga sayang gaw, nye a shinglet, nye a gumra hta kam mat u ga. Yehowa e, Yerusalem a nhtoi hta e run kau mu, npawt du hkra run kau mu, nga nna tsun ai Edom a kashu kasha ni hpe dum nga u. Run kau hkrum ai Babilon shayi sha e, nang anhte hpe di mi ai hte maren, nang hpe bai tai lu ai wa gaw a nga ai. Na a ma chyangai ni hpe la nna nlung hta adit ai wa gaw a nga ai. Ndai Chyum laika, tsawra ai nu wa hpunau ni, na ga chyalu re chyum ga mi rai nga ai. Shawng na Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 50 daw kaji 20 na chyum ga gaw, Yawsep Egutu mung gyi wa tai ai aten hta, kahpu ni hkrit nna, shi hpe n hkrum gwi ai. Ndai wa, anhte kahpu ni shawng e shi hpe di mi ai hte maren, dai ni anhte hpe matai bai htang na n hten nga nna, kahpu ni gaw dai hku hkrit nga ma ai. Yawsep a lam Chyum laika gaw anhte law law lang na yu sai. Kawa myi man pa shangun ai, kawa myi man lata na palawng nnan ni shi hpe jaw, rai jang kahpu ni manawn rai nna, kahpu ni hpe sa kawan, lusha ni sa jaw shangun re gaw, kahpu ni gaw, yup mang sara wa du ra ai law nga, anhte hta grau mayu ai wa du ra ai law nga nna, shi hpe rim la na nhkun e bang tawn ai, Midian hpaga hpung ni hpe dut sha kau dat nna, Egutu mung de du mat wa ai. Egutu mung kaw na kunhting wa a nta kaw mayam hku nna dut sha kau hkrum timung, dai nta hta e shi gaw Yehowa hpe manoi manat kamsham nna, Madu Karai Kasang ra sharawng ai hte nhtan shai ai hku langai mi mung n myit ai, langai mi mung n galaw ai, jahtum jalai, Chyum laika hta anhte mu lu ai hte maren, grai hpraw tsawm ai, grai shabrang wa ngan re, grai tsawm ai aten hta e, dai ni na anhte ndai Putau ga de na mahkawn shabrang ni hpe yu ai shaloi gaw, ngai dai Yawsep hpe shingran mu ai, i, hpraw grai tsawm ai nga, ndai ga na ni hpe yu, numsha ni hpe yu, lasha ni hpe yu, tsabyi ahkyeng hkyeng re ai, tsabyin si myin ai zawn zawn rai nga ai. E, Yawsep mung dai zawn re ai, a prat aten hta, dai shi a madu ngu na, kunhting wa a Potihpa jan pyi gaw shi hpe shabrang yu tsaw yu ra nna agung alau re ai. Rai timung, mi tsun sai hte maren, Yehowa Karai Kasang myit ra ai lam hta langai mi mung shi shut ai hku n galaw ai, myit masin kraw lawang kaw mung, arawn alai sat lawat hkumhkrang, lagaw lata hku mung shi n shut ai. E, dai hpe madu jan gaw gumlau shawng nna, kunhting jan gaw gumlau shawng nna, Yawsep hpe htawng kaw bang ai. E, dai ni anhte myit yu yang gaw, kade mi, mi sha kahpu ni e dut sha kau dat ai, garen gari rai nga ai ten hta, ya htawng e bai hta bang ai ngu yang, anhte hpe di ai mara kade matsing na, Yawsep dai hku n rai nga ai hpe Chyum laika kaw mu lu ai. Rai nna gaw, htawng kaw rawng timung, de shawng ai dai, Egutu kunhting wa kaw, nta kaw mayam tai nga timung, Yehowa gaw Yawsep a majaw da, dai Egutu kunhting wa a nta gaw sutgan grai law htam wa, sut su wa. E, dai ni Karai Kasang gaw anhte kamsham ai ni, Karai Kasang hpe n shut ai ni nga ai shara shagu hta, Karai Kasang kaw na shaman chyeju gaw, anhte n myit hkawn ai lam amyu myu hku du nga ai ngu ndai hpe, Yawsep a maumwi hta anhte mu lu ai re ai.